Vaya, vaya. Y bueno, váyanse preparando payasitos para que se presenten payasos, se presenten con el público. Por ahí, porfa. Toritos. Aguántenme las carnitas amigos que juegue el Toro. Sintonizando la radio, mi ingeniera de audio. Hola, allá, Marcianito, ¿se encuentran? Sí, hola. Saliendo la señora del espacio. Sí. Ándele. Listo. Estamos checando detallitos, muchachos. Vaya. Vamos a dedicar, damitas y caballeros, viene el ejemplar llamado Tovillino, Rancho, la cascada, su jinete dorado y atisco. Vendría el último ejemplar, el guachicolero, Rancho Cruz del Valle. Estaremos calificando charro de azúcar, su jinete, así es que nos vamos preparando. Y ahora sí, suavecito, mi ingeniero, dice. Aquí está el dorado, señoras y señores, se va a cantar el Tovillino. Brindando la voz al público, le deseamos fuerte. ¡Vamos a checarlo! ¡Vamos a checarlo! Ahí está el dorado llegando al compromiso sin doble, un gol a la cita. Agarrando total, buscando la acomodo del ejemplar, dice. Vaya. Cuidadito. Se llama el Toro y fuerza, cabrones, ahí sale. Ahí empieza a martillar. Ahí anda todo el ejemplar, el jinete sigue peleando. La vuelta a la boca.